Faida Iqbal. Oh, Rafael. Vai, homem, pula. Agora é o velho. Vai daí, Rafael.